So I cry sometime when I'm lying there, just get it all out what's in my head. Diiringi oleh keluarga Bagong telah berada di pintu utama. Tentunya prosesi ini akan dilangsungkan secara tradisi di ranah Minang, disambut dengan tari galombang. Ya, baik. Kami mohon sejenak untuk iringan musik yang berada di belakang untuk dapat di-stopkan terlebih dahulu. Sekali lagi kami mohon berkenan kepada pemusik kita yang telah mengiringi di posisi belakang untuk dapat diberhentikan sejenak terlebih dahulu. Bapak dan Ibu yang kami hormati, telah kita saksikan marapulai jo anak daro, sarato bako jo baki yang telah berdiri di pintu utama, tentunya akan disambut dengan tari galombang bersama Sanggar Seni Pandang Sarumpun di bawah pimpinan dari Saudara Aan Sikombang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marapulai jo anak daro, sarato kaluarga bako jo baki nan kami sambah. Tapi sarapek-papeknyo sagalo alek nan datang, jamuah nan tibo. Tampaik kami maantakan sambah, manimbokan salam. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu. Minta maaf kapado kito nan basamo. Iyo juo bakecek urang, sarancak iko malah ladang, lalang sahalai tak basuo. Saelok iko kaluarga bako nan alah datang, sananglah hati kito nan mananti. Harum baunyo si bungo rampai, hiasan sanggua si anak daro. Jauah bajalan kinilah sampai, pangantin lah tibo di tampaik nan ko kini. Dietong kilek jo piobang, bundo kanduang alah malenggang. Disonsong silek jo tari galombang. Tari